Viðræður um lokadrög samkomulags loftslagsráðstefnunnar í Glasgow er á lokametrunum og stefnt er að því að þeim ljúki í kvöld, sólarhring á eftir áætlun. Mörgum þykir samkomulagið ekki ganga nægilega langt þótt það sé skref í rétta átt. Undan þá var gefið frá hraðprófum helgina þar sem álagið var of mikið. Aðsókn var samt mismikil eftir stöðum og svo virðist sem fólk hafi ekki vitað af öllum möguleikum til að láta prófa sig. Skatturinn hefur fengið heimild til að krefjast slita á fyrirtæki sem ekki skila ársreikningi. Stjórnandi fyrirtæki sem ekki sinnir þessari skyldu á yfir höfði sér sektir eða fangelsi. Ofbeldi gegn konum hefur aukist gríðarlega í koronaveirufaraldrinum. Samhæfingarstjóri UN Women segir skuggafaraldur ofbeldis gegn konum að ræða. Þróun talgreiningar, talgervingar og vélþýðinga er komin vel á skrið. Fjöldi fólks vill leggja sitt af mörkum til að redda málinu og þáttaka er góð í vinnustöðakeppni með því heiti. Gott kvöld. Lengri tíma hefur tekið en gert að ráð fyrir að ná samkomulagi á loftslagsráðstefnu í Glasgow vonast er til að það takist í kvöld. Fólk skiptist í tvær fylkingar hvort raunverulegur árangur hafi náðst eða ekki. Það gekk á ýmsu á lokaspretti loftslagsráðstefnunar í Glasgow í dag. Forsetinn Alok Sharma bað menn að vera stuttorða þannig að hægt yrði að fara yfir endanlega texta áður en ráðstefnunni yrði slitið. Það gekk ekki eftir og umræðurnar drógust á langinn og mörgum var heitt í hamsi. Climate change is real. There is no politics in climate change. So my fellow political leaders, our response to climate change should never depend on whether our domestic response to climate change would get us re-elected in the next elections. Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra lýsti yfir vonbrigðum með margt í loka ályktuninni. Hann sagði að þar væri þó margt gott að finna og enn halda menn í vonina að halda hlýnun jarðar undir 1,5 gráðu. Næst þegar við mætum skerið enn betur, sagði umhverfisráðherra. Margir lýstu áhyggjum yfir því að ekki væri nógu langt gengið og meðan aðrir lítu á niðurstöðuna sem áfanga á réttri leið. This is a powerful statement. I think there's an inclination for all of us because these two weeks are long to have almost forgotten the first couple of days, the power of all of our leaders being here, the promises, the commitments that were put on the table. And so we in the United States are really excited by the fact that this raises ambition on a global basis. It sets standards by which we will measure. It asks everybody to be part of the process. Halldór Þorgeirsson formaður loftslagsráðs við gefum okkur það að lokasamþykktin verði samþykkt í kvöld. Hvernig metur þú niðurstöður Glasgow-fundarins? Mínu mati er þessi niðurstaða mjög ásættanleg. Auðvitað hefði maður alltaf vilja sjá hlutir en ganga aðeins lengra. En við meðum ekki missa sjónur af því að það sem er kannski mikilvægast er að lægri mörk á þessu hættubíli sem að Parísarsamningurinn setti upp 1,5-2. Er núna orðið markmiðið. Það er allir að tala 1,5 gráðu og það skiptir mjög miklu máli. Og svo líka fagna ég því að það er svona búið að hraða þennan innri takt Parísarsamningsins. Þannig að þau ríki sem ekki komu með nægilega góðar upplýsingar núna eða ný og endurskoðu landsframlög eiga að koma með það á næsta ári og tengja það líka við langtímastefnumörkun. Umhverfisráðherra hann lýsti við því að þetta væri ákveðnu leyti vonbrigði. Tekur undir það? Sko, þetta er alltaf þessi spurning, sko, er glasið hálf fullt eða hálf tómt og það þarf meira en stærsti hlutin af því sem að þarf að gerast núna þarf að gerast heima fyrir og þarf að gerast í ákvörðunum með fjárfestingar og aðra slíka hluti. Þannig það er takmörk fyrir því hvað er hægt að gera á svona fundum. En það sem er líka mjög mikilvægt er að nú er Parísarsamningurinn fullbúinn, það er búið að ganga frá öllum útfærslu atriðum á þeim samningi og gagnsæis ákvæðin sem stefnir í að verði samþykkt í kvöld
eru mjög mikilvægu þáttur í þessu vegna þess að þetta gefur okkur tækifæri til þess að beita jafninga þrýstingi. Kol og svo niðurgreiðslur til þróunarríkja. Já, sko, það er nýtt að tala svona beint einn orkugjafa og þess vegna það mjög mikilvægt að það haldist inn í textanum. Ég vona að það gerir það að leggja áherslu á að hætta notkun á kolum og hætta líka þessum skaðlegu niðurgreiðslum á jarðefnaeldsneyti. Það er feikilega mikilvægt. En það sem er alltaf spurning er hægt að styðja, er nægjalegu stuðningur við þróunarríkin og það er hluti af þessu og ég fagna því að það er liggur núna fyrir að það var tvöfalda fyrir 2025 stuðning til þróunarríkjana í þeirra aðlögun að afleiðingum við spurningar. Halldór Þorgeirsson, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu hér í fréttunum og við ætlum að snúa okkur á COVID-málum. Heilbrigðisráðherra veitti í dag undanþágu frá COVID-hraðprófum vegna stærri viðburða þar sem hraðprófstöðvarnar önnuð ekki eftirspurn. COVID-smituðum fer heldur fækkandi á ný. Samkvæmt nýjustu reglum mega allt að 500 manns vera saman í sóttvarnarhólfi á hvers konar viðburðum eða þeir geta framvísa neikvæðum niðurstöðum úr hraðprófi. Og það eru margir sem að ætla að heiðra menningargyðjuna þessa helgi, svo margir að hraðprófstöðvar anna ekki eftirspurn. Heilbrigðisráðuneyti brást við ákalli samtaka viðburðafyrirtækja með því að veita undanþágu frá hraðprófi tímabundið fram yfir helgi. Öllum er hins vegar skylt að bera grímur og sitja í merktum sætum. Þá er veitingasala ekki opin á viðburðum. Þegar myndatökum að sjónvarpsleit við á hraðprófstöðvum í höfuðborginni fyrir hádegi í dag var reyndar mismikið að gera og ekki víst að allir hafi átt að sjá að það víðar en á Suðurlandsbrautinni sem hægt að fara í próf. Hægt að fá hraðpróf hjá heilbrigðisstofnunum í öllum heilbrigðisumdæmum landsins. Í Reykjavík það einnig hægt á Suðurlandsbraut 34, á BSI, í Hörpu, í Kringlunni og Kleppmýrarvegi 8. Einnig eru hraðprófstöðvar á Aðalgötu 60 í Reykjanesbæ og við Háskólan á Akureyri. Þú ert að fara í hraðpróf, ertu að fara eitthvað viðburð? Ég í smitgátt. Já, þannig að þetta náttúrulega ekki manna að ræða. Nei, en fer svo á einhverja viðburði líka. Hefur þú þurft að fara oft í próf? Ekkert mjög oft, en svona þetta er annarskipt í vikun alveg hana. Þannig að þetta venst? Já, vont er að venst. Ég er að fara til útlanda. Þannig að það kom ekki annað til greina náttúrulega? Nei. Já, ég er að fara í skýrn. Og þú hefur verið að hafa vaðið fyrir neða því? Já, bara fyrir mæli sérst frá þeim sem er að, hérna, sem sagt, er að skýra. Það er allir gestir skildið að fara í hraðpróf, þannig að við fyrir bara í hraðpróf. Og bjart hérna útkomuna? Já, ég er búin að fara með strákinn nokkur sem í vikunni, fjóru sinnum. Það er búin að vera sóðkjöf og læti, þannig að ég hef engar ágjur. Heildarfjöldi COVID-19 smita hér á landi í gær var 135 og þar að voru 57 í sóttkví. Alls eru núna ríflega 1600 í einangrun og tæplega 2700 í sóttkví. Í gær greindust 176 með COVID og 200 daginn þar áður. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, sagði í samtali við fréttastofu að sér virtist sem almenningur hefði brugðist við áður en gripið var til hertra aðgerða og að það gefi tilefni til bjartsýni. 1600 félög eða fyrirtæki eiga yfir höfði sér að skatturinn beiti nýju úrræði og krefist slita eða skiptingar á búi félagsins. Skattalagfræðingur segir að þetta þýði aukinn kostnað fyrir ríkissjóð þar sem ríkið þurfi að greiða fyrir gjaldþrotaskiptin. Fyrirtæki eiga skila skattunum ársreikningi 8 mánuðum eftir að reikningsári lýkur. Og ef þið gera það ekki, er hægt að sekta 600.000 krónur. Ef það líða svo 6 mánuði til viðbótar og ekkert bólar á ársreikningi, er skatturinn komið nýtt verkfæri í hendurnar. Reglugerð sem hljóður upp á það að skatturinn getur krafist þess að félaginu verði slitið og búið þess skipt upp. Alls eru 1600 fyrirtæki eða félög sem eru komin í svo mikil vanskil með ársreikning að skatturinn getur krafist þess að þeim verði slitið. Þetta kemur fram í skriflegu svari skattsins við fyrirspurn fréttastofu RÚV. Ekki eru talið með félög sem eru í gjaldþrotameðferð. 5 ár eru frá því lög voru sett að undvara krefjast slita, en það var svo ekki fyrir innum mánuði að ráðherra ferðamála iðnaðar og nýsköpunar setti reglugerð sem heimila skattinum að beita lagaákvæðinu. Fréttastofan spurði skattinn hvort ákvæðinu hefði verið beitt og farið fram á slit félags, var þá svarið að það hefði ekki verið gert þar sem bæði þurftu að koma til reglugerð og fjárveitingar. Ég hugsa að þetta geti virka sem talsvert aðhald í mörgum tilvikum. Eins er þetta kannski eitthvað sem að mun sportna gegn kennitöluflakki, af því að þarna mun
ferillinn samkvæmt gjaldþrotaskipta lögunum hefjast miklu fyrr heldur en áður. Það sem að hérna, það er að grípa mjög fljótt inn í ef að einhverju aðilar eru að stunda kennitöluflakk. Þegar félagi eða fyrirtæki er slitið er það sama ferli og gjaldþrotameðferð. Og hver er kostnaðurinn? Í svari skattsins segir að þegar frá er talin kostnaður sem nemur einu viðbótastöðugildi sem og kostnaður við að aðlega tölvukerfi embættisins að þessu verkefni, þá þarf bæði að leggja fram tryggingu vegna kostnaðar skiptastjóra sem nemur 350.000 krónum sem og dómstólagjöld að fjára 19.000 krónur. Stjórnendur sem ekki skil ásökningi teljast hafa sýnt refsiverða háttsemi til geta átt yfir höfði sér sektir eða fangelsi. Sá sem fer fram á gjaldþrot fyrirtækis þarf að greiða 350.000 krónar trygginguna. Ef þá fjárhæð er ekki að hafa upp úr þrotabúinu, situr sá sem fór fram á gjaldþrotið uppi með tapið. Guðbjörg segir að einhverju kunni að freista þess að bíða með slitafélagi í þeirri von að ríki reiði fram trygginguna. Þetta mun vera aukin kostnaður sem að fellur ríkissjóð. Mögulega mun þetta þá samt sem áður ná til baka einhverjum tilvikum þar sem að menn hafa verið að stundi einhvers konar undanskot. Í dag eru liðin 6 ár frá hryðjuverkaárásunum í París sem urðu 130 bana. Flestir létust í Bataclan leikhúsinu. Voðaverkana var minnst í Frakklandi í dag. Föstudaginn 13. nóvember 2015 var svörtum Volkswagen Polo-bíl ekið að Bataclan leikhúsinu. Þar inni voru 1500 manns á tónleikum. Þrír vopnaði menn stigu út úr bílnum og tæplega 3 tímum síðar lágu 90 manns í valnum. Á sama tíma og árásin var gerð á Bataclan leikhúsið létu árásarmenn til skara skríða á 2 öðrum stöðum í borginni. Fyrir utan Stade France, fótboltavöllin og að þétt settu kaffihúsi. Árásarmennendi sprengdu sig í loft upp. Rúmlega 400 mann særðust, þar af 100 alvarlega. Vitorsmenn gerendana eru fyrir rétti í París og reiknaður með því að dómur falli 25. maí á næsta ári. Et donc nous avons tenu au niveau de la grande mosquée de Paris à ce que les imams viennent à la rencontre des parents des victimes, partager un moment de solidarité et remettre voilà une gerbe de fleurs à la mémoire de toutes les victimes du Bataclan, toutes sans exception. Philippe Duperron var í forsvari fyrir þá sem létust í árásinni á leikhúsið. Sonur hans Thomas var í hópi þeirra sem lét lífið. Nous sommes extrêmement sensibles à ce geste qui est déposé aujourd'hui à l'initiative du recteur de la Grande Mosquée avec la communauté des imams. Pour nous, c'est effectivement un symbole auquel nous sommes attachés. Encore une fois, je l'ai répété également, il n'y a absolument aucune confusion dans l'esprit de qui que ce soit sur la réalité de la religion, de ce qu'est l'islam. Et en tout cas, ça n'est pas ce que l'on voudrait nous faire croire et ce dont veulent s'emparer ceux qui ont commis ces actes barbares. Grófum ofbeldisverkum hefur fjölgað undanfarið að sögn lögreglu og gripið fyrr til vopna en áður. Framkvæmdastjóri Foreldrahús segir að svo virðist sem það hafi fæst í vöxt að ungt fólk beiti ofbeldi. Lögreglan var kölluð að Hagkaupum í Garðabæ á öðrum tímanum í nótt vegna árásar í kjölfar ósættist 3 manna og þess 4 fyrir utan verslunina. Og einn af þeim grípur upp hníf sem með þeim afleiðingum að þessi 4 eða þessi eini, hann fær hnífstungu í kvið og í bak. 2 voru fluttir á slysadeild en þeir eru ekki lífshættu. Allir hafa verið yfirheyrðir. 2 voru handteknir vegna málsins en þeim hefur nú verið sleppt. Þetta eru líklegt að ákæra verið gefin út í þessu máli? Það er ósnefnt að segja til það, en það má alveg búast við því. Margir segir meira hafa verið gróft ofbeldi á þessu ári og því síðasta en áður. Það er svona eiginlega, má segja, gengið hreint til verks. Það er farið að grípa til svona vopna og barefla og veita fólki meiri áverka heldur en sem við höfum séð, heldur en meira mæli heldur en það sem við höfum séð áður. Yngsti maðurinn sem tók þátt í átökunum í nótt er einungis 17 ára. Framkvæmdastjóri Foreldrahús segir að svo virðist sem fæst hafi vöxt að ungt fólk beiti ofbeldi. Við sjáum það bara á þessum átökum sem hafa verið í ár og síðast ár. Að það er áberandi. Berglind segir vímuefna vanda geta skýrt aukna ofbeldisneið og þá hafi almenn vanlíðan áhrif.
ef grunnurinn er vanlíðan, þá er rót vandans einhvers stað annars staðar en heldur en bara hérna þetta kvöld eða reiðin, rótin er dýpri. Þá hafi myndbirtingar af ofbeldi og samfélagsmiðlum einnig áhrif. Ég veit ekki hvort að fyrirmyndið sé bara hreinlega utan frá einhverjum öðrum samfélagskímum eða hvort þetta sé hreinlega bara, já, einhver, hvað sem er, fluga núna, dagurfluga eða koma að kalla þetta, ég veit það ekki, þetta er graf alvarlegt, þetta er það. Það er bara eitthvað sem að einhvern veginn þarf að taka stávið þá með foreldrum og fræða fólk hvað þetta getur haft mikla alvarlegar afleiðingar að beita svona grófu ofbeldi. Búlgarar ganga til kosninga á morgun. Þetta verða þriðji þingkosningarnar á síðustu 7 mánuðum. Auk þess að kjósa til þings, kjósa búlgarar sér forseta. 6,7 miljónir eru á kjörskrá. Búlgarar eru orðin þreyttir á kosningum auk þess sem koronaviru faraldurinn leikur þá grátt, aðeins 23% þeirra eru full bólusettir. Í fyrradag greindust 3200 smit úr tæplega 33.000 sínum. Hlutfall smitaðra var 9,77%. Sjúkrahús í landinu eru full af COVID-sjúklingum en ríkisstjórnin hefur ekki viljað koma á óvinsælum takmörkunum í aðdraganda kosninga. ETN-flokkurinn fekk tæp 24% í kosningunum í júlí og myndaði minnihlutastjórn með Slavi Trivonov sem forsætisráðherra. Honum var lítið ágengt og flokkur hans tapar fylgi samkvæmt könnunum. Mótmæli hafi verið algeng í landinu, námuverkamenn kröfðust þess að stjórnvöld berðust fyrir því að kolanámum yrði ekki lokað og meðan aðrir mótmæltu bólusetningar passa því fyrirtæki þeirra römbuðu á barmi gjaldþrots. Íhaldsflokkur Boyko Borisov er sagður fá flesta þingmenn af þeim 240 sem sitja á búlgarska þinginu. Hann hefur verið forsætisráðherra meira og minna frá 2009. Samkvæmt könnunum fær Gerb flokkur hans flest atkvæði rúm 23% og Borisov gæti orðið forsætisráðherra í fjórða sinn á síðustu 12 árum. Правотни голяма беля социологическите агенции, давайки такива разлики, просто те полудяват, озлобяват се, виждате, те са като животни просто, ходят, мачкат, тормозят, няма да... Това ми е обяснението, нямам друго. 9400 kosningavélar verða notaðar á kjörstöðunum þar sem að minnstakosti 300 manns eru á kjörskrá. Sjö flokkar eru sagðir hafa náð 4% á markinu sem tryggi sæti á búlgarska þinginu. Nýr flokkur, breytingaflokkurinn, var stofnaður í september að tveimur fyrirrandi ráðherrum. Flokkurinn er sagður fá 15-16% atkvæða, líkt og sósíalistaflokkurinn. Búlgarar kjósa einnig forseta á sunnudag. Sósíalistinn Rúmen Radev, sem kjörinn var forseti fyrir 4 árum, er sagður eiga sigur vísan. Ná hann ekki 50% atkvæða í fyrstu umferð, verður kosið aftur annan sunnudag. Helsti keppinautur Radevs er háskólarektorinn Anastasius Gerdikov. Koronaveirufaraldurinn er skuggafaraldur ofbeldis gegn konum, segir samhæfingarstjóri UN Women. Hún segir ofbeldi gegn konum hafa meir en tvöfaldast í sumum löndum í faraldunum. Heimsþing kvenleiðtoga var haldið á dögunum í Hörpu og var þetta í fjórðaskipti sem það er haldið hér. 600 kvenleiðtogar úr stjórnmálum, viðskiptum, fjölmiðlum, vísindum og víðar frá 90 löndum tóku þátt. 200 voru í Hörpu og 400 með rafrænum hætti. Jafnréttismálin eru efst á baugi á heimsþinginu, sér í lagi á tímum heimsfaraldurs. Violence is what we call the shadow pandemic. It has been there always. What COVID did was it both illuminated existing inequalities and exacerbated them. So while violence existed, COVID created the conditions with the lockdown for violence becoming more intense. Lópa segir að í þessum skuggafaraldri, eins og hún kallar heimsfaraldurinn, verði konur fórnarlömb sem séu lokuð inni með ofbeldismönnunum. And therefore, that is what exacerbated violence, which was already at 20% across the world, and this went up to 30 and 40% and even higher in some contexts. But what can be done? What can governments do? They can do what they should have been doing all of this while, but accelerate their commitment to ending violence. Og þar sem lagasetningar sé þörf verði að koma henni á og til þess þurfi allir, stofnanir, ríkisstjórnir, kirkjan, trúarfélög, skólar og fjölskyldur að taka höndum saman til þess að binda endi á þennan faraldur.
Mikil þáttaka hefur verið í vinnustaðakeppninni Reddum málinum sem er til þess gerð að safna sem flestum röddum í gagnagrunn Samrúms til að kenna tækjum og tölvum að skilja íslensku. Þróun talgreiningar, talgervingar og vélþýðinga er komin vel á skrið. En hvernig í ósköpunum gæti þetta gerst? Reddum málinu er vinnustaðakeppnin þar sem fyrirtæki og stofnanir lesa texta í gegnum tölvu eða snjalltæki. Stuttar setningar á íslensku fara í gagnagrunn Samrúms sem hægt er að nota til að kenna tækjum og tölvum að skilja íslensku. Keppnin er samstarfsverkefni Almannaróms, miðstöðvar máltækni, Háskólans í Reykjavík og Símans og fer fram á vefnum reddummálinu.is. Rúmlega 18.000 manns hafa þegar lesið 1,1 milljón setninga í gagnagrunn Samrúms. Íslensk talmál er á fleygiferð inn í tækni 21. aldarinnar. Það gengur bara mjög vel. Íslenskan er bara venjulegt tungumál. Það er ekkit óeðlilegt við íslenskuna. Okkur finnst voðalega gott að segja að hún sé merkileg og sérstök og svoleiðis. Og hún er það þetta, hún er það fyrir okkur. En tæknilega séð og málfarslega séð og allt það, þá er þetta bara eins og hvert annað tungumál sem að hefur sín einkenni. Og flest þessara einkenna, ef ekki öll, eru til í öðrum tungumálum. Almannarómur hefur yfir umsjón með verkefnunum fyrir hönd mennta- og menningamálaráðuneytisins. Háskólinn í Reykjavík vinnur við rannsóknir og þróun á sviði talgreiningar, talgervingar og vélþýðinga. Og hann tekur talið sem ég er að segja og klárar það sem texta. Það skiptir mjög miklu máli að safna mikið að gögnum. Og fyrir talgreiningu þá þurfum við að safna gögnum frá mörgu fólki og fá alls konar íslensku inn í gagnabankana. Við nýtum það síðan til þess að búa til talgreinana, þetta verður fleiri neitt talgreinir. Sóst er eftir röddum barna og fullorðina. Reddum málinu hófst 8. november og líkur 16. november. Vonskuveður hefur verið á landinu seinni part dagsins. Rok og rigning. Þessi gusa gengur þó fljótt yfir en hún gaf Gísla okkar Einarssyni tækifæri til þess að skyggnast til veðurs. Það var gul veðurviðvörun fyrir mestan part landsins og veðrið átti að vesna um hádegið. Um hádegisbil var hins vegar rigningin að koma nokkurn veginn beint að ofan og ekki yfir neina kvarta. En núna um miðjadag er verulega farið að bæta í vind hérna í höfuðborginni. Vindur var mestur suðvestanlands og þar náði veðrið hámarki núna seinnipartinn. Afar hvasst var á Kjalarnesi meðal annars og féllu nokkrar ferðir strætó niður af þeim sökum. Samkvæmt veðurspá þá dregur úr vindi þegar líður á kvöldið, fyrst landið suðvestanvert. Snýst í stífa suðvestan átt á morgun með skúrum og síðar slyddugjeljum en bjartviðri landið norðaustanvert. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur hér að loknum fréttum. Og Einar Örn Jónsson séð íþróttafrétti kvöldsins. Arnar Þór Viðarsson býst við erfiðum leik gegn Norður Makedóníu undankeppni HM á morgun. Birgir Bjarnason getur slegið landsleikja með Karla í leiknum. Hvað gerist ég þarf að spila leikinn fyrst? Háa Þór varð í dag fyrst liða til að sigra Val í úrvalsdeild kvenna í handbolta. Mikil spenna er á toppi deildarinnar eftir umferð dagsins. Kvennalandsliðs Íslands í körfubolta býður erfitt verkefni gegn Ungverjalandi í undankeppni EM á morgun. Þær eru stærri til að byrja með og mögulega sterkari líka. Og Danir fengu loks á sig marki undankeppni HM í fótbolta í gærkvöldi eftir að hafa haldið hreinu í 8 leikjum. Mikil spenna er í mörgum riðlum undankeppninnar. Í lokin helstu fréttirnar hjá okkur í kvöld. Viðræður lokadrög samkomulags loftslagsráðstefnunnar í Glasgow á lokametrunum og stendur að því að þeim ljúki í kvöld. Sólin hingað eftir áætlun. Formaður loftslagsráðs sagði í fréttunum að niðurstaðan af fundinum væri ásættanleg þótt meira þurfi til. Undan þá var gefin frá hraðprófum helgina þar sem álagið var of mikið, aðsókn var samt mismikil eftir stöðum og svo virðist sem fólk hafi ekki vitað öllum mögulegum til að láta prófa sig. Skatturinn hefur fengið heimild til að krefjast slita á fyrirtækin sem ekki skila ársreikningi. Stjórnandi fyrirtækis sem ekki sinnir þessari skildu á yfir hafði sér sektir eða fangelsi. Næstu fréttir eru útvarpnum klukkan 10 í kvöld, það má alltaf sjá nýjustu fréttir að nara á vefokkarú.is en hér líkur þessum fréttatíma og verðið sæl.